أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas Asmaul Husna, bahwa kita disuruh berdoa dengan Asmaul Husna tersebut. Yang Asmaul Husna tersebut yang terkenal itu ada berapa? Ana pira kok? 99 itu yang terkenal. Banyaknya Asmaul Husna tidak hanya 99. Asmaul Husna itu banyak sekali, tidak terbatas. Jadi semua nama-nama Allah yang ada di Al-Quran dan semua nama-nama Allah yang ada di hadis Nabi Muhammad SAW itu kita tetapkan Asmaul Husna. Nanti banyak sekali, tidak terhitung. Tidak dijangkau, masing-masing ulama itu menghitungi berbeda-beda mendapatkan hasilnya. Jadi tidak dibatasi. Cuma yang 99 itu yang datang dari hadis itu adalah yang spesial, yakni 99. Dan juga sifat-sifat Allah itu tidak hanya 20 yang selama ini kita kenal, yakni sifat 20 yang ada di kitab Aqidatul Awam. Yang ada di kitab Aqidatul Awam itu sifat wajib bagi Allah hanya 20, yakni Allah wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawaditsi qiyamu bi nafsihi sak teruse niku nggih. Sing dienggo pujian kenane tandha kaya Allah wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawaditsi sak teruse iku. Yaiku tidak hanya 20 itu. 20 itu hanyalah pengenalan awal terhadap orang awam, dan itu pun tidak boleh disimpangkan maknanya nggih. Karena sebagian mereka yang mempelajari sifat 20 pun menyimpangkan makna gitu. Jadi pengenalan terhadap orang awam yakni sifat 20 ini adalah sebagian kecil dari sifat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena sifat Allah itu banyak sekali. Di antaranya itu lebih dari 99 gitu. Yakni Di setiap Asmaul Husna itu pasti ada sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi seandainya sifat Asmaul Husna yang sudah ditetapkan 99 saja, berarti mengandung 99 sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajib kita tetapkan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti berapa? Lebih banyak sifat wajib bagi Allah daripada Asmaul Husna. Karena tidak ngantuk 6 lebet. Karena tidak semua sifat Allah bisa dijadikan Asmaul Husna. Tapi setiap Asmaul Husna mengandung sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pengajaran-pengajaran yang ada, yang kita pernah mendapatkan dari Aqidatul Awam dan semacamnya, itu hanyalah pengenalan awal saja. Kita harus terus belajar dan terus mencari, terus mengimani semua sifat-sifat Allah dan semua asma-asma Allah yang ada di Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu pembahasan kemarin, kesimpulan dari pembahasan kemarin. Kemarin gak budal ya kok ya?
Ya udah. Panjang pembahasan Asmaul Husna. Kemarin tak bacakan tafsirnya juga gitu. Ya, pengen lengkap yo buka YouTube paling tidak kan. Wis dikek ning YouTube gak usah khawatir. Nek pengen roh lengkape. Sekarang kita sampai bab yakni babu la yuqalu assalamu alallah. Bab tidak dikatakan assalamu alallah yakni keselamatan atas Allah. Jadi kita tidak boleh mengirimkan salam kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni mengirim salam atau mengucapkan salam itu hanya untuk makhluk Allah. Semua makhluk Allah itu boleh, kepada jin, kepada malaikat boleh kita mengucapkan salam, kepada manusia sesama kita juga boleh, tapi tidak boleh diucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena Allah itu adalah as-salam. Yakni apa? Allah itu dia itu as-salam. Yakni as-salam itu termasuk nama dari Allah Subhanahu wa taala. Allah wis as-salam, gak perlu didoakan untuk selamat ya. Jadi as-salam termasuk asma Allah Subhanahu wa taala, termasuk asmaul husna nggih. Jadi apa ning kono umpama jenakno anak Abdus Salam ngoten nggih kenging nggih. Ya sampeyan nek ndek anak Abdus Salam nggih. Abdus Salam nggih. Ini Al-Ghani Abdul Ghani, ini As-Salam Abdus Salam. Jadi fi shahihi kutataran dalam hadis sahih an Ibnu Mas'udin dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kala ngendika sinten Ibnu Mas'ud. Kunna ana sapa kita nggih. Iku idza kunna nalikane ana sapa kita ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam sertane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sholati ing dalam salat. Monggo Pak Narto keri. Mlebu ra apa mlebu? Oke geserene sithik. Jadi kunna ana sapa kita iku idza kunna nalikane ana sapa kita man Nabi sallallahu alaihi wasallam sertane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sholati ing dalam salat. Jadi ketika para sahabat Nabi itu bersama Nabi salat bersama Nabi, kulna mongko ngucap sapa kita assalamu alallah min ibadihi nggih. Assalamu alallah utai keselamatan iku alallah ing atase Allah min ibadi saking hamba-hambane Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka itu mendoakan selamat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di dalam salat, di dalam tahiyat nggih. Karena dulu itu lafaz tahiyat pun belum diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz penghormatan kepada Allah itu tidak diajarkan nggih. Jadi apa masih masa-masa tasrek, masa-masa pencetusan syariat. Jadi para sahabat Nabi itu termasuk doa iftitah, doa tahiyat, mereka berdoa dengan lafadznya masing-masing nggih. Pokoknya dengan lafadznya masing-masing. Jadi ketika sahabat berdoa terus kemudian salah, pasti disalahkan oleh Rasulullah SAW dan dibenarkan. Ketika benar terus ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Yang jadi masalah orang sekarang gawe doa dhewe, lha iku sing benerno sapa nggih, sing netepno sapa iku sing dadi masalah. Kan ngoten. Nggih, nek doane gak melanggar sih gak apa-apa, nek doane melanggar nggih. Kan banyak sekali kita mendoakan apa cara Jawane nyosotno wong itu juga tidak boleh, doa-doa yang jelek itu tidak boleh. Jadi kita harus ketika berdoa itu harus yakin bahwa Allah mengabulkan. Karena apa? Doa itu pasti dikabulkan dan kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarone ngantuk. Dan kita itu apa disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala ya ud'uni astajib lakum, berdoalah kepada aku pasti aku kabulkan. Dan kita itu berlomba-lomba berdoa itu beda loh. Doa wal ibadah, sampean berdoa terus, berdoa tiap hari, berdoa sebanyak-banyaknya. Karena apa? Semua pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak nggih. Tapi ya harus dengan adab, yakni apa? Ya baca alhamdulillah, baca sholawat, terus baca doa nggih, harus dengan adab dan pasti dikabulkan. Ya dadi ngabulane doa iku ana telu nggih. Nomor 1 dikabulkan sesuai permintaan. Sesuai permintaan. Misalnya sampean ndonga pengen punya istri solehah, misalnya sampean ditakdir punya istri solehah kan ngono. Seandainya sampean wis ndonga terus ngono dadi anggur oleh bojo elek gak gelem apik. Akhire pegatan golek neh tetep ngono neh, ternyata gak ngolehno istri solehah nggih. Kaya contone sapa sing gak oleh istri solehah. Kan ono para nabi pun, nggih, bojone nabi istrinya Nabi Lut kan durhaka, melok kena adab, adab. Dan ketika kita berdoa kok
apa iku padahal Allah menjadi pasti mengabulkan nggih. Jadi dikabulkannya ana telu nggih. Dikabulkan pertama iku dikabulkan sesuai permintaan. Nggih dikek misalnya ya Allah pengen mobil Pajero sampean kelar tuku Pajero iku termasuk dikabulkan nggih. Sampean doa ngono sebenarnya juga boleh nggih. Terus yang kedua dikabulkan sesuai permintaan ya. Misalnya pengen di wedhus akeh digawe wedhus akeh, pengen di sapi akeh digawe di sapi akeh, pengen di sahombo digawe sahombo karo Allah iku dikabulkan sesuai permintaan. Ono sing kedua iku ditangguhkan Allah diberikan di akhirat. Sesuai doane iku mau. Jadi disimpen Allah sampeyan dikene iki lho dongane kok biyen dikene kabeh. Dikabulane gak harus di dunia semua, bisa disimpan Allah sampeyan ning akhirat dikek. Ya mulai gak rugi. Kita berdoa sebanyak-banyaknya, sehebat-hebatnya kita berdoa, nggih. Sebanyak-banyaknya kita meminta kepada Allah itu pasti diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ono rugine. Mulane rugi sampeyan gak ndonga. Rugine gak ndonga. Dan wong gak ndonga termasuk wong sombong seolah-olah dia tidak butuh kepada Allah Subhanahu wa taala padahal kita disuruh oleh Allah berdoa nggih. Jadi ngono ya, sampean ndonga model piye pasti dikabulkan. Cuma kabulane ana sing sesuai apa? Sesuai permintaan. Ana sing sesuai permintaan nggih. Ana sing ditangguhkan Allah, nggih, ditangguhkan Allah dikekno sampean ketika wis ning akhirat nggih. Dene wis ning akhirat sampean dikekno nggih. Dikekno karo Allah doa-doane kita iku mang. Terus sing ketiga apa? Diilangno kemandurutan, diilangno balak sesuai kadar doane sampean mau. Misalnya sampean ya Allah njaluk dhuwit 20 juta misalnya. Doane misale ngono. Oh gak teko dhuwit 20 juta tapi sampean ketabrak motor tapi sampean selamat. Seandainya gak selamat cara dioperasi nontek 20 juta sampamake gak ndonga njuk 20 juta, sampean niku mang sikile patah terus operasi entek 20 juta. Kan ngono sampama sampean ndonga milih ndi monggo milih ndi sampean ndonga njaluk dhek 20 juta dikek ya Allah dhek 20 juta terus digawe ketabrak terus sampean operasi milih ndi? Operasine entek 20 juta, sampean milih ndi? Milih gak dikekno selamat toh dikekno sampean operasi. Kan hasilnya sama-sama. Sama-sama 20 juta juga hilang, tapi sampean selamat kan gak ngrasakno loro. Kan ikulah hikmah Allah Subhanahu wa taala. Karo Allah balake dicabut karo Allah nggih. Balak iku mang dicabut sesuai doane kita misalnya ya Allah ndonga duit rezeki lancar ya Allah ndonga duitku akeh ternyata gak dikek duit akeh tapi sampean dikek urip selamat asale sakjane gak selamat saumpama duit iku mang sampean duwe sampean dikek gak selamat sebenarnya malah karena dikabulane doa lewat ngilangi balake iki mau ya iku mau sampean malah gak ketabrak gak piye-piye ya akhirnya gak operasi gak lain sebagainya aman kan ngono lho. Jadi tiga ini pasti mulane rugi sampean ndonga. Kenapa kadang ning perjalanan kecelakaan mokor babak tok bisa jadi iku apa diselametna Allah karena apa doane sampean kadang ana wong kecelakaan niku wis malih-malih njegur jurang isih slamet enek. Kabeh wong padha gak selamat iku bisa jadi akibat doa kita yang dulu. Ketika kita berdoa minta selamat atau kita berdoa minta harta ternyata isih dikei miskin wae. Ternyata dikekno ning kono iku mang ning gone kecelakaan ternyata gak piye-piye gitu kan ngono. Nah, itulah termasuk Allah pasti, kita harus yakin pasti mengabulkan doa dan kita tidak akan rugi. Berdoa sebanyak-banyaknya. Sakake kon ndonga. Ndonga njaluk pinter, ndonga njaluk ilmu manfaat, ndonga njaluk harta banyak. Ya gak apa-apa, mengko harta nek banyak kena dienggo berjuang. Ya kena dienggo berjuang di jalan Allah, engko bersyukuri apa dipakai untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata kok hartane sampean sik saithik wae berarti sampean mungkin diilangno balake sampean utawa sampeyan dikekno ning gone akhirat karo Allah Subhanahu wa taala. Gak ono rugine kita berdoa nggih. Gak ada ruginya nggih. Justru nek gak berdoa malah rugi. Mulane setiap saat kita harus berdoa nggih. Tapi ya mang ndongane aja sing kira-kira gak oleh, sing kira-kira malah ngenyek Allah. Mbah ya Allah terserah sampean lebokno swarga mbah neraka. Urusane jenengan iku piye? Kaya dhewe gak butuh karo Allah wae ngono kan ngono. Iku dongane wong bingung. Iya, iku perlu disampaikan lho karena orang-orang sudah nek ndongane ngono seolah-olah tingkatane malah dhuwur. Seolah-olah dongane wali iku malah ngono. Mboten waline apa kepolane wali sapa para sahabat Nabi kan? Setelah para nabi kepalane wali sapa para sahabat Nabi semuanya mendoakan minta surga, minta apa dimasukkan surga, minta dijauhkan neraka. Semuanya doanya seperti itu dan mereka berdoa yang baik-baik, minta betul-betul minta kepada Allah, gak terserah Allah enggak. Ya karena dulu juga sudah ada nanti ning bab berikutnya nggih. Ning bab berikutnya ada nggih bahwa sahabat Nabi tidak boleh apa iku berdoa kepada Allah terus terserah jenengan ya Allah ngono gak oleh.
Iku apa dhewe tersangka jenengan ya Pak ya. Model ngoten niku ya Allah aku gak pantes ning swarga tapi aku gak kuat ning neraka. Iku Gusti Allah kok disindir. Ya gak iso. Nek wong mbok sindir ngono isih apik, isih hormat. Misale anak nyindir wong tuwa, "Mak anu bajuku wis elek kok," ngono. Tapi aku ora ndek dhuwit nggo tuku, aku pengen njaluk ya sungkan. Lha ya ora ngono, kudune ya nek ngono kan make akhire ditokono cah sakake kan ngono. Tapi nek Allah gak ngono. Muga Allah iku maha sempurna. Ngoten nggih. Jadi ning gone fi sahih ning gone hadis sahih iki diterangkan bahwa sahabat dulu berdoa tahiyat itu ngarang nggih, ngarang. Ya termasuk doa apa iku banyak sekali kan doa sahabat ngarang doa apa iku iftitah juga ngarang, cuma terus dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita sapa sing benerno kan ngono, sing benerno malah wong awam, kondang doane hebat kan ngono. Padahal nek cara ditinjau dari si hadis ternyata iku salah nggih. Jadi kulna matur sebab itu assalamu ala Allah nggih. Semoga keselamatan atas Allah min ibadihi nggih. Utawi keselamatan niku ala Allah ing atas Allah min ibadihi saking hambane Allah. Assalamu ala fulan wa fulan nggih. Keselamatan utawi keselamatan ala fulan ing atas fulan wa fulan lan fulan disebutno jenenge iki. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la taqulu aja ngucap sapa sira kabeh assalamu ala Allah. Aja ngucap assalamu ala Allah. Fa innallaha mongko satya Allah wa ya Allah iku assalamu assalam Allah itu assalam. Aja ngucap assalamu ala Allah. Maka Allah dhewe assalam kan. Iki riwayat hadis Bukhari Muslim iki riwayat apa iku lafate Imam Muslim nggih. Lafate Imam Bukhari benten nggih. Yani lafate Imam Bukhari kunna idza shallaina ngoten nggih. Kunna ana sapa kita iku idza shallaina. Nalikane salat sapa kita khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing gurine Nabi Muhammad SAW, kulna matur sapa kita assalamu ala Jibril. Disebutno assalamu ala Jibril wa Mikail, assalamu ala fulan wa fulan. Ning riwayatane iku disebutno jenenge nggih, wa nusami wa yusallimu ba'duna ala ba'd. Misale mbek kancane dhewe misale assalamu ala Pak Suratman. Kula ngoten nek tahiyat assalamu ala ngono disebut. Sahabat Nabi nggih piyen ngono, disebut kabeh. Kancane sing dikenal sing dieling pas tahiyat mong disebut nggih. Assalamu ala Jibril, assalamu ala Mikail dan lain sebagainya fulan. Terus faltafata nggih mongko melihat sinten Nabi ilaina maring kita melihat ilaina maring kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki riwayat Imam Bukhari nggih. Innallaha satamna Allah wa ya Allah iku assalamu assalam. Allah itu assalam nggih. Fa idza shallatukum nalikane salat salah sijine sira kabeh fal yakul mengucap sira kabeh lagi diwarai karo Kanjeng Nabi at-tahiyatu lillah. Jadi penghormatan kepada Allah itu pakai at-tahiyatu lillah gak oleh assalamu ala Allah. Iki lagi tahiyat inilah diajarkan oleh Rasulullah SAW ketika sahabat salah mengucapkan tahiyat kan doa tahiyat gitu. Jadi cuma apa iku ning gone masyarakat umum iku berbeda keadaan di dalam apa ketika mengacungkan jari telunjuk. Enek sing mulai dari awal doa wis mengacungkan, enek sing wis doa asyhadu alla ilaha mengacungkan sampai akhir masih mengacungkan, enek sing mengacungkan ketika tasyahud terus bar kuwi pas tasyahud terus gak mengacungkan banyak sekali nggih. Cuma yang kita ikuti itu yang lebih kita ikuti itu yang mengacungkan jari telunjuk mulai dari doa, karena itu mengacungkan jari telunjuk itu ketika kita membaca doa tasyahud, berarti doa tasyahud dari awal sampai akhir sebenarnya seperti itu. Cuma mereka mengambil tasyahud berarti pas baca asyhadu alla ilaha illallah. Lah nek dalil iki dhek sak terusene wis gak maca tasyahud ya wis gak diacungkan maneh. Enten kula sering ngertos wong sing asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah terus ngene neh biasane. Kan ngoten iki. Cuma memang perintah itu kita mengacungkan jari telunjuk apa ketika membaca doa tasyahud. Berarti sepanjang doa tasyahud itulah kita mengacungkan jari telunjuk. Tapi ngono iku yo khilaf sing gak perlu dijero-jerono, sing penting mengacungkan jari telunjuk. Jadi Nabi terus mengajarkan at-tahiyatu lillah, segala penghormatan iku kedue Allah Subhanahu wa sholawatulan apa iku rahmat, segala rahmat wa thayyibatulan segala kebaikan. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu iku oleh mare Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Terus assalamu alaina nggih ing atase kita nggih.
kanggo awake dhewe iki. Wa ala ibadillahis sholihin. Dan kepada hamba-hamba Allah yang soleh. Iki lho lafat doa-doa sing kanggo Rasulullah rata-rata mencakup semuanya. Hebat toh doa saiki tapi kena kabeh ora sebut-sebutno wa ala Pak Suratman, wa ala Pak Haris misalnya ngono wa ala. Mboten gak usah, tapi wa ala ibadillahis sholihin kabeh wong soleh kena. Dadi mulane nek sampean iki dadi wong soleh nggih, masuk kategori wong soleh, iku sampean didongakno wong sing salat, sing maca tahiyat sak donya ku ndongakno kabeh. Mulane sok mben masuk surga iku uga ijen ngono lho. Iso-iso bareng-bareng masuk surga bareng-bareng wong sak donya saling mendoakan kabeh. Kan ngoten. Ki mang dicenet ta piye? Wah iya. Kan. Kan mikir. Jadi apa iku wa ala ibadillahi sholihin. Ning kene lanjutane fa innakum mongko satemene sira kabeh idza qultumu nalikane ngucap sapa sira kabeh ha ing kalimat iki mang wa ala ibadillahi sholihin nggih asobat mongko ngenani nggih kula abdin ing kula abdin lillahi sholihin nggih ing sekabehane hambane Allah sholihin kang saleh. Jadi kabeh hambane Allah sing saleh kena doa kita salam iku mau nggih. Fis samae kang tetep ing dalem langit wal ardi lan bumi. Sing ning langit mbek sing ning bumi berarti para malaikat yo kena, gak usah assalamu ala Jibril wa Mikail, gak usah ngono. Kabeh sing ning langit entuk salam kabeh. Piro akeh penduduk langit itu malaikat itu? Gak terbatas, gak terhitung, tidak diketahui nggih. Saking banyaknya iku kabeh terusan termasuk malaikat, termasuk jin, makhluk Allah sing ning bumi, jin, menungso kabeh sing saleh iku untuk doa salam ketika kita baca tahiyat ning gone salat. Nah, kurang luar biasane piye? Salate isek ping 5. Ya toh. Urung salat sunahe. Lho mulane kabeh kita saling mendoakan, sedangkan ketika kita mendoakan orang lain itu kembalinya kepada diri kita sendiri. Berarti ribuan salam juga kembali kepada diri kita sendiri kan ngono. Jadi sholawat salam kan dibalekno karo Allah ning gone wonge dhewe iki. Nek maca sholawat wae dibalekno kan sholawat dan salam man sholla alaiya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asra. Sapa sing maca sholawat ning nggonku siji wae dibalekno karo Allah 10 lho. Oh, ora kaprah to isan. Dadi doa-doa sing diajar Nabi koyo doa kinane kae le. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka samaita kae. Jadi ya Allah aku berdoa kepadamu dengan setiap nama yang kau namakan dirimu dengannya. Berarti wis nyebut kabeh Asmaul Husna ngono. Doane iki luar biasa kabeh. Tunggale subhanallah bihamdi hatta holki. Jadi apa iku subhanallah aku maha suci Allah, kita bertasbih kepada Allah sejumlah hambane Allah subhanahu wa ta'ala. Hambane Allah sak pira. Kan ngono. Jadi doa-doa sing dicer Nabi wis luar biasa lho. Mulane kita pelajari doa-doa tersebut gak usah kakean ngarang dhewe nggih. Ngarang dhewe kok malah keliru. Nek ngarange gak keliru gak apa-apa nggih. Ngarang malah keliru nggih. Mulane kita doa cukup misale ndongakno wong tuwa ya Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira misale ngono terus doa njuk selamat dunya akhirat Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis doa-doa sing masyhur-masyhur kuwi dienggo doa wis luar biasa kan. Yo nek sokeh tok nggone Rasulullah ya pakai mawon. Jadi ini termasuk apa Nabi Muhammad marahi doa tahiyat nih ketika sahabat ternyata salah di dalam apa bertahiyat ya. Jadi fa innallahu as-salam nih. Fa innallahu as-salam yakni as-salam itu termasuk nama dari nama Allah Subhanahu wa taala Asmaul Husna yakni termasuk ning gone surat Al-Hasyr juga disebutkan huwallahu alladzi la ilaha illahu al-malikul qudusus salam nggih. Al-malikul qudusus salam. Jadi as-salam termasuk namane Allah Subhanahu wa taala. Jadi makna salam itu apa mencakup dua makna yakni makna yang berhubungan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah Subhanahu wa taala yakni Allah selamat dari segala kekurangan nggih. Jadi Allah itu sempurna nggih, selamat dari segala kekurangan
Dan kekurangan tadi baik kekurangan selamat dari kekurangan secara dzate, yakni dzati Allah sempurna, tidak kurang sama sekali. Utawa ning kono apa? Af'ale perbuatan Allah, perbuatan Allah juga sempurna. Jadi semua perbuatan Allah yang yang diperbuat Allah itu semuanya itu suci, sempurna. Jadi gak ono kekurangan, semua pasti ada hikmahnya. Yani Allah gawe wong sakit, gawe wong kayak lagi lahir wis digawe cacat, semuanya pasti ada hikmahnya. Gak ngarah salah. Jadi gak perlu Allah itu dicacat. Jadi Allah kok nyiptakno bocah lahir kok sikile prudul. Berarti Allah tidak sempurna. Nah, di dalam mencipta bukan, itu pasti ada hikmahnya. Semua ciptaan Allah itu, semua perbuatan Allah itu sempurna. Termasuk sempurna juga di dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk itu as-salam. Terus as-salam ning gone seorang hamba adalah Allah itulah yang memberi keselamatan kepada seluruh hamba kan ngono. Mulane as-salam ya. Mulane ning kono ana salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin kan ngono ya. Salamun ala Nuhin fil alamin. Itu termasuk mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala, termasuk hamba-hambanya itu mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ning gone doa setelah zikir setelah salat, Allahumma antas salam. Allahumma antas salam, ya Allah nggih, anta engkau ya Allah assalam. Engkau itu assalam, yakni Allah itu sempurna dari segala sesuatu, selamat dari segala sesuatu. Allah bebas dari segala kekurangan, baik dalam zatnya, dalam perbuatannya, dalam nama-nama dan sifat Allah SWT, semuanya sempurna. Dan Allah lah yang memberi keselamatan kepada semua hambanya. Jadi Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram. Tersedangkan lafaz itu wa ilaika ya'udus salam itu tidak ada riwayatnya. Wa ilaika ya'udus salam. Nek wa ilaika salam ono riwayatnya tapi dhaif. Sing sahih Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram iku sing sahih. Jadi di dalam sholat kita harus memakai yang sahih saja. Meskipun dari sisi makna sebagiannya benar, tapi di dalam sholat kita memakai yang sahih. Di dalam zikir setelah sholat itu Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram. Jadi kula piyambak iku merubah karena ya rodok kangelan mulai merubah muka apalagi biyen gak ngono wa ilaika yaudus salam kono bereng kan ngono. Tapi karena iku yang datang dari hadis yang sahih itu iku hanya sedikit itu ya Allahumma antas salam wa minkas salam wa tabarokta ya dzal jalali wal ikram, hanya itu ya wis. Kita merubah saja, merubah yang lebih sahih daripada kita beribadah dengan meraba-raba kan ngono, dengan karangan-karangan kan. Dirubah gak apa-apa. Terus karena berhubungan dengan salam yakni termasuk agar kita saling mencintai itu disarankan oleh Rasulullah SAW, disyariatkan kita mengucapkan salam di antara kita yakni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lengkapnya. Jadi assalam itu nek nenggone nenggone pendapat para ulama itu terbagi menjadi dua. Yang pertama assalamualaikum itu artinya apa? Artinya assalam itu dianggap para ulama bahwa assalam itu termasuk nenggone hadis iki yakni fa innallahu wa assalam, yakni ku namane Allah. Berarti assalamualaikum artinya assalam atas kalian, yakni apa? Allah atas kalian, yakni kita mendapatkan barokah nama Allah Subhanahu wa taala, bukan doa. Cuma sebagian ulama lainnya ngarani assalamualaikum doa karena apa? Lanjutannya salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ku doa kabeh gurine. Kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti itu maknanya doa, yakni kita mendoakan keselamatan kepada orang yang kita beri salam. Dan sapa ya Ibnul Qayyim itu menjamak, yakni ketika kita mengucapkan salam terhadap saudara kita itu mengandung kita mengharap berkah dari Allah, dari namanya Allah salam, dan juga mendoakan orang yang kita salam, yakni mendoakan selamat kepada orang yang kita ucapkan salam. Didoakan kepada Allah agar mendapatkan selamat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kedua, yakni apa? Ketika mana kedua itu, mana pertama berdoa yakni al-insa jenenge berdoa. Mana kedua itu al-ikhbar, khobar, yakni menghabarkan saja. Assalamualaikum maksudnya nek sampean wis tak salami assalamualaikum berarti sampean selamat saka gangguanku ngono maksudnya ngono. Nggih, sampean selamat saka gangguanku. Sampean nek wis ngucap salam ning gone saudarane aja mbok ganggu. Ngucap salam wis mbok sakiti hatine, mbok
ngibahi bareng wonge mungkur bar ucapno salam terus sampean mbok rasane iku sampean salame mungkur salame tok. Salame mbok tok, basa-basi tok. Nek salam sing tenan kudu ning ati dimantapkan hati ketika kita assalamualaikum ngono ya. Kita mantapkan hati piye? Bahwa apa kita mendoakan dia agar dia mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala dan juga kita mengitikad dalam hati bahwa kita tidak akan mengganggu dia. Ngoten nggih. Jadi ngono, aja diganggu nek wis assalamualaikum aja diganggu. Iku maknane dua makna iki ya. Assalamualaikum. Aja diganggu. Yang jadi masalah kan gak ngono. Wis assalamualaikum isih diganggu. Gak iku salam basa-basi tok. Ban, nggih. Jadi termasuk iku mau nggih ketika kita iku mengucapkan salam kepada seseorang, ya kita harus meyakini di dalam hati nggih karena apa amalan iku nek gak tok ati iku gak ngarah ana ganjarane. Ana ganjarane iki nek tok ati. Jadi atine juga berkeyakinan bahwasanya kita mendoakan dia untuk selamat dan juga kita itu apa iku mempunyai keinginan yang kuat untuk tidak mengganggu dia, yakni dia selamat dari gangguan kita nggih. Nek wis sampean assalamualaikum ya kudu wong memang selamat saka gangguane kita nggih. Ngantuk nah mlebet. Fihi masailu fi iku tetep ing dalem iki bab masalah utawi pira-pira kesimpulan nggih. Al-ula utawi kang pertama tafsirus salam, yakni tafsir tentang as-salam, yakni as-salam iku nanti menjadi termasuk asmaul husna dan juga menjadi doa nggih. Mulane ulama berbeda pendapat, lafaz assalamualaikum ana sing ngarani iku nama Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena Nabi Muhammad SAW juga pernah ketika di dalam riwayat yang disahihkan oleh Syekh Albani yang mensahihkan. Ada riwayat bahwa Rasulullah SAW ketika ada sahabat yang memberikan uluk salam assalamualaikum, Rasulullah langsung bertayamum untuk menjawab salam. Ditanya oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, kenapa Anda tayamum dulu sebelum bersalam?" "Aku tidak suka mengucapkan nama Allah tanpa bersuci." Ya, jadi langsung tayamum. Kenapa kok tayamum kok gak budal wudu wonge salah ilang salah jawab kan ngono. Tayamum di tempatnya itu juga Rasulullah langsung menjawab waalaikumsalam kan. Jadi mulane anak yang berpendapat assalam itu nama Allah, assalamualaikum di dalam lafaz salam itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Dan nek aku mbuh sing liyane nek aku sepakat bisa dijamak. Seperti Ibnul Qayyim, yakni dijamak apa? Ya ketika kita mengucapkan salam itu sebenarnya mendoakan orangnya dan juga kita mengharapkan barokah dari apa? Asmaul Husna yakni assalam. Dua-duanya enggak apa-apa nek cara kula. Kula melok sing dua-duanya. Jadi dua-duanya itu berfungsi. Yakni berfungsi sebagai doa keselamatan terhadap orang yang kita beri salam dan juga apa? Mengharap nggih barokah dari nama Allah yang nama Allah tersebut adalah assalam kan katanya. Jadi itu tafsir as-salam. Atsaniyatu ta kang nomor loro annahu sak temene apa iku salam iku tahiyatun adalah ucapan penghormatan. Mulane Rasulullah kan memerintahkan di dalam doa tahiyat itu untuk mengucapkan sholawat dan salam nggih. Sehingga para sahabat mengucapkan salam kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane iku ternyata salah. Mergo salam itu sebenarnya penghormatan. Ternyata doane penghormatan hanya apa? At-tahiyatu lillah gitu. Ats-tsalitsatu kang nomor 3, annaha sak temene ucapan salam iku la tasluhu ora cocok nih. Apa ucapan salam mau lillahi kedue Allah Subhanahu wa taala gak cocok. Ucapan salam gak cocok ya at-tahiyatu lillah iku mau nggih. Ucapan salamnya gak cocok. Salam itu harus kepada makhluk yang lain kan. Arabiatu ta kono papat al-illatu alasan fi dzalika dalam mengkono-mengkono larangan ucapan salam. Alasannya apa? Alasannya Allah dhewe as-salam. Allah lah yang memberi keselamatan. Allah tidak butuh didoakan nggih, selamat karena Allah itu sudah selamat nggih. Gak usah didongakno. Allah kok didongakno iku piye? Nah, Nabi Muhammad didongakno ya, para wali didongakno ya. Mergo mereka itu tidak assalam, mereka butuh keselamatan nih. Lah hakikate kita ndongakno wali ku ya mbalike ndongakno awake dhewe. Kan ngono ya.
Ar-rabi'atu ta nomor 4 alilatu fi dzalik nggih. Al-khamisatu ta nomor 5 ta'limuhum nggih. Iku pengajarane iku ta'limuhum nggih. Ngajarno sinten nabi hum ing para sahabat at-tahiyata ing tahiyat nggih. Allati kang tasluhu kang cocok apa tahiyat mau lillahi kanggo kedue Allah Subhanahu wa taala. Yani diajari tahiyat nggih. Jadi setelah di dalam hadis ini nggih, yakni bukan yang diriwayat yang ada di sini, bukan lewat yang lain gitu, yakni riwayat Bukhari ini nggih. Mungkin Syekh hanya menulis ini kan nanti yang membaca kan kudu golek ide dhewe nggih. Syekh menulis sing ringkes yakni riwayat Muslim, cuma ning kene ditulis riwayat Bukhari Muslim. Jadi dikongkon golek dhewe. Iki aku yang golek dhewe ning riwayat Bukhari ini, tak goleki. Ternyata riwayat Bukhari memang mengajarkan tahiyat nggih. Ning kene kan ta'limuhum nggih, ngajarno nggih, Nabi ngajarno ning gone para sahabat at-tahiyat ing lafaz tahiyat. Padahal ning hadis iki kan gak ono lafaz tahiyate kan. Yakni lafaz tahiyate ning riwayat Imam Bukhari. Ya mungkin saya juga untuk meringkas kitab ya. Jadi kitab itu digawe seringkas mungkin, sementing wong paham kan. Tapi sing nerangno ya bingung goleki referensi. Maka ulamae nek nulis ringkasnya. Mohon dilanjutno ae nggih. Ben oleh faedah dari lanjutnya nggih. Babu qaulu Allahumma firli in syi'ta. Utai iku bab mertelake ucapan Allahumma firli in syi'ta ya. Allahumma do Allah ighfir. Mugi nyepuro panjenengan limar ingsun ing syi'ta lamun karep sapa ingsun. Sapa sira nggih. Ing syi'ta lamun karep sapa sira nggih. Ya Allah ampunilah aku jika kamu berkehendak. Fi shahihi ku tetep ing dalam hadis sahih an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol la yaqul aja ngucap sapa hadukum salah sijine sira kabeh ngucap ing ucapan Allahumma firli in syi'ta. Allahumma do Allah ighfir mugi nyepura panjenengan li maring ingsun ing syi'ta lamun karep sinten panjenengan. Allahumma arhamni ing syi'ta. Allahumma do Allah irham mugi ngrahmati sinten panjenengan ni ingsun ing syi'ta lamun karep sinten panjenengan. Ya Allah rahmati aku jika kamu menghendaki. Ya Allah ampuni aku jika kamu menghendaki. Gak oleh ngono iku nggih. Layakul aja ndonga ngono ku. Terus piye liyazimil mas'alata nggih, hendaklah supaya nggih melazimkan sapa sira, sapa ahad ya, bali ning ahad hukum nggih. Sapa ahad melazimkan atau membulatkan tekad dengan bersungguh-sungguh al masalata ing permohonan. Diperintah Nabi dikongkon membulatkan tekad bersungguh-sungguh melazimkan permintaan tersebut. Gak oleh ngambang, ya kaya mang ngambang piye? Ya Allah aku gak ahli swarga, ya Allah aku gak kuat nang neraka. Wis ngono tok. Terus piye kan ngono? Kan permintaan yang ngambang. Ya Allah. Ya minta apa aku minta dimasukkan surga, dijauhkan dari neraka, jelas. Mantep dan yakin nggih. Bersungguh-sungguh melazimkan. Dan apa berdoa itu berulang-ulang, ora mokor sekali, berulang-ulang. Berdoa dalam satu masalah itu berulang-ulang, ora mokor pisan tok aku wis bar tau ndonga mboten. Ndonga berbolak-balik, Rasulullah nek ndonga bolak-balik, bahkan kebanyakan doa Rasulullah bahkan malah sekali doa kadang diulang tiga kali. Mulane termasuk zikir pagi sore itu sebagiannya kan diulang tiga kali, itu termasuk kebiasaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang doa. Ora kok mokor pisan tok terusan wis ngono mboten. Fa innallaha mongko sak temene Allah iku la mukriha nggih. Ora ana sing meksa la mukriha ora ana sing sanggup meksa iku maujud lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya gak ana sing meksa Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean gak usah ingsik ta mergo seolah-olah Allah kepeksa. Ya nek gak karep ya gak apa-apa lah ya Allah, gak ngono. Mergo seolah-olah Allah kepeksa ngekeki nggih.
Padahal kekayaane Allah iku kaya apa? Kekayaane Allah kabeh nikmat nggih, nikmat karunia kabeh sing dikekno ning nggone hambane Allah ning donya kabeh iki nggih. Umpama njaluk sak njaluke kabeh iku apa kaya apa kae ning nggone hadis arba'in kae. Kaya dom sing dicelupno ning nggone segara ora ana apa-apane Allah gak ana berat ngekeki kuwi. Sak akeh-akeh penjalukanmu ora ana apa-apane. Mulane njaluk sak akeh-akeh. Aja kok sak karepem ya Allah mboten, gak boleh iki. Sing doa iku mangan seolah-olah wis ngono Pak artine nyindir mang sak karepe Allah Subhanahu wa taala. Meskipun nggih semua itu adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nek berkehendak dikabulno, nek gak berkehendak ya gak dikabulno. Nek gak dikabulno iku biasane gak dikabulno perkara apa? Salah prosedur doane kan ngoten. Nek doane wis bener pasti dikabulkan kan ngoten. Kita harus yakin pasti dikabulkan dan keyakinan itulah nanti yang akan apa benar-benar terkabul karena keyakinan juga. Mergo apa? Ana inda donni abdi bi, aku karek prasangkane hambaku ning aku. Terus wali muslimin lan niku tetep kedua Imam Muslim wal yu'adzim nggih, hendaklah nggih. Apa ya membesarkan ar-raubata ing harapan, membesarkan sapa ahadukum mau nggih. Wal yu'adzim hendaklah membesarkan sapa ahadukum mau ar-raubata ing harapan. Dia harus besar harapan, ora kok pesimis nggih. Harus optimis nek doane dikabulkan. Nek sampean pesimis ora ngarah terkabul. Meneh adek sampean kono mangkan wong pesimis mau. Gak ngarah terkabul. Ora meneh kok gak terima pesimis mau gak ono doane kok. Gak ono njaluk neraka toh njaluk surga gak ono kok. Ya malah ora njaluk to iku mau. Nyindir tok. Kan ngono. Nek njaluk pesimis wae gak terkabul nggih, meneh iku mau gak njaluk nggih. Nggih Pak nggih. Dadi iku gak bener iku. Dan aku gak nyalahno pengarange mboten. Pengarange iku ikut tenan apa ora kan ngono lho. Kadang-kadang saiki nyandarno kan kadang ngawur ae lho. Kan belum tentu. Kadang-kadang wong nyandarno ning gone Syekh Abdul Qadir Jailani ternyata mboten. Kan ngoten. Ternyata mboten. Sing jadi masalah kan ning kono. Kaya manakib kadang sing dijandarno Syekh Abdul Qadir Jailani kadang nggih ya ora kan. Enek sing yo enek sing ora. Malah riwayat itu enek sing dhaif enek sing sahih kan ngono. Jadi riwayat hadis tok nggone Kanjeng Nabi wae akeh sing dhaif kok, akeh sing la aslalahu malah. Meneh ning nggone mokor para ulama ngono ae dipalsu wong iso gampang. Lebih mudah dipalsu nggih perkataane ulama daripada perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataane Nabi dipalsu kok. Meneh perkataane ulama. Mulane aku nggo cara iku lafate salah iku gak nyalahno sing ngarang, belum tentu iku sing ngarang tenan kan ngono ya. Jadi kita husnudzon ning nggone sing ngarang, belum tentu sing ngarang niku, Pak. Ngoten nggih. Bisa jadi apa iku sing sinten niku Abu Nawas ya, Abu Nawas atau Abu Nuwas iku bukan pengarangnya itu bisa jadi. Karena kalau memang beliau itu ulama jelas doanya tidak seperti itu, yakni doanya itu mencontoh nggih sesuai yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang dia benar-benar apa ulama atau benar-benar dia itu kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi bisa jadi riwayatnya enggak sahih sampai beliau. Sahih piye wong critane sing aneh-aneh, kadang kanggo cerita kanggo pengantar tidur kuwi kok, cerita sing kayal-kayal kuwi kok. Iku wis ora tok iku. Jajal iku iso karangan-karangan sing dinisbatno ning gone ulama tersebut. Ngono lho nggih. Kita husnudzon saja nggih, husnudzon kepada yang dinisbatkan itu bisa jadi bukan karangan mereka. Ngoten nggih. Jadi kita menghormati para ulama, aja ngantek kita terfitnah ambekan apa riwayat-riwayat sing gak sahih sehingga kita menyalahkan ulama belum tentu kan ngoten nggih. Jadi wal yu'adzim nggih ar-raubah nggih, yakni kita disuruh membesarkan harapan. Kita benar-benar berharap doa kita dikabulkan. Harus dibesarkan harapan itu. Jangan sampai pesimis. Kita harus optimis bahwa doa kita dikabulkan. Nek wis optimis, seandainya di dunia gak dikabul, sampai dikai ganjaran sing akeh ning akhir. Ya kan penak. Fa innallaha mongko sak menawa Allah iku la yata'adzamu nggih. Ora apa abot hu ing Allah apa saeun suwiji wiji atau kang paring sinten Allah hu ing syai. Yani Allah gak kaboten ngekei sesuatu sing diparingno ning gone hambane mau. Gak kaboten. Njaluk sak pira wae Allah gak kaboten. Nggih rawahu Muslim nggih. Fi masailu
Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas Asmaul Husna bahwa kita disuruh berdoa dengan Asmaul Husna tersebut nggih. Yang Asmaul Husna tersebut yang terkenal itu ada berapa? Ana pira kok? 99 itu yang terkenal nggih. Banyaknya Asmaul Husna tidak hanya 99. Asmaul Husna itu banyak sekali, tidak terbatas nggih. Jadi semua nama-nama Allah yang ada di Al-Qur'an dan semua nama-nama Allah yang ada di hadis Nabi Muhammad SAW itu kita tetapkan Asmaul Husna nggih. Nanti banyak sekali tidak terhitung nggih. Tidak dijangkau, masing-masing ulama itu menghitungi berbeda-beda mendapatkan hasilnya. Jadi tidak dibatasi nggih. Cuma yang 99 itu yang datang dari hadis itu adalah yang spesial nggih, spesial yakni 99 nggih. Dan juga nggih sifat-sifat Allah itu tidak hanya 20 nggih yang selama ini kita kenal, yakni sifat 20 yang ada di kitab Aqidatul Awam nggih. Yang ada di kitab Aqidatul Awam itu sifat wajib bagi Allah hanya 20 yakni Allah wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawaditsi qiyamu bi nafsihi sak teruse niku nggih. Sing dienggo pujian kenane tandha kaya Allah wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawaditsi sak teruse iku. Yaiku tidak hanya 20 itu. 20 itu hanyalah pengenalan awal terhadap orang awam dan itu pun tidak boleh disimpangkan maknanya nggih. Karena sebagian mereka yang mempelajari sifat 20 pun menyimpangkan makna gitu. Jadi pengenalan terhadap orang awam yakni sifat 20 ini adalah sebagian kecil dari sifat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena sifat Allah itu banyak sekali. Di antaranya itu lebih dari 99 gitu. Yakni Di setiap Asmaul Husna itu pasti ada sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi seandainya sifat Asmaul Husna yang sudah ditetapkan 99 saja berarti mengandung 99 sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajib kita tetapkan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti berapa? Lebih banyak sifat wajib bagi Allah daripada Asmaul Husna karena tidak ngantuk 6 lebet. Karena tidak semua sifat Allah bisa dijadikan Asmaul Husna. Tapi setiap Asmaul Husna mengandung sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pengajaran-pengajaran yang ada yang kita pernah mendapatkan dari Aqidatul Awam dan semacamnya itu hanyalah pengenalan awal saja. Kita harus terus belajar dan terus mencari
terus apa mengimani semua sifat-sifat Allah dan semua asma-asma Allah yang ada di Al-Qur'an dan Sunnah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Itu pembahasan kemarin ya, kesimpulan dari pembahasan kemarin ya. Kemarin gak budal ya kok ya. Gak budal. Panjang ya pembahasan Asmaul Husna. Kemarin tak bacakan tafsirnya juga ya. Ya, pengen lengkap yo buka YouTube paling tidak kan. Wis dikek ning YouTube gak usah khawatir. Nek pengen roh lengkap ya. Sekarang kita sampai bab yakni babu la yuqalu assalamu alallah ya. Bab tidak dikatakan ya assalamu alallah yakni keselamatan atas Allah ya. Jadi kita tidak boleh mengirimkan salam kepada Allah Subhanahu wa taala yakni mengirim salam atau mengucapkan salam itu hanya untuk makhluk Allah. Semua makhluk Allah itu boleh, kepada jin, kepada malaikat boleh kita mengucapkan salam, kepada manusia sesama kita juga boleh, tapi tidak boleh diucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena Allah itu adalah as-salam. Yakni apa? Allah itu dia itu as-salam. Yakni as-salam itu termasuk nama dari Allah Subhanahu wa taala. Allah wis as-salam, gak perlu didoakan untuk selamat ya. Jadi as-salam termasuk asma Allah Subhanahu wa taala, termasuk Asmaul Husna nggih. Jadi apa ning kono umpama jenakno anak Abdus Salam ngoten nggih kenging nggih. Ya sampai nek anak Abdus Salam nggih. Abdus Salam nggih. Ini Al-Ghani Abdul Ghani, ini As-Salam Abdus Salam. Jadi fi shahihi kutataran dalam hadis sahih an Ibnu Mas'udin diriwayatake sampai Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kala ngendika sinten Ibnu Mas'ud. Kunna ana sapa kita nggih. Iku idza kunna nalikane ana sapa kita ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam sertane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sholati ing dalam salat. Monggo Pak Narto keri. Mlebu ra apa-apa mlebu. Oke geserene sithik. Jadi kunna ana sapa kita iku idza kunna nalikane ana sapa kita man Nabi sallallahu alaihi wasallam sertane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sholati ing dalam salat. Jadi ketika para sahabat Nabi itu bersama Nabi salat bersama Nabi, kulna mongko ngucap sapa kita assalamu alallah min ibadihi nggih. Assalamu alallah utai keselamatan iku alallah ing atase Allah min ibadi saking hamba-hambane Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka itu mendoakan selamat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di dalam sholat, di dalam tahiyat nggih. Karena dulu itu lafaz tahiyat pun belum diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi lafaz penghormatan kepada Allah tidak diajarkan nggih. Jadi apa masih masa-masa tasrek, masa-masa pencetusan syariat. Jadi para sahabat Nabi itu termasuk doa iftitah, doa tahiyat, mereka berdoa dengan lafaznya masing-masing nggih. Pokoknya dengan lafaznya masing-masing. Jadi ketika sahabat berdoa terus kemudian salah, pasti disalahkan oleh Rasulullah SAW dan dibenarkan. Ketika benar terus ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Yang jadi masalah orang sekarang gawe doa dhewe, lha iku sing benerno sapa nggih, sing netepno sapa iku sing dadi masalah. Kan ngoten. Nggih, nek doane gak melanggar sih gak apa-apa, nek doane melanggar nggih, kan banyak sekali ternyata doa yang melanggar nggih. Contohnya apa? Contohnya doa apa iku misale ya Allah apa iku aku itu tidak ahli surga nggih, dan tidak kuat di neraka. Itu tuh doa pelanggaran sebenarnya. Karena apa? Karena kita berdoa kepada Allah itu harus kepastian, yakni benar-benar berharap dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Jangan dianggap Allah seperti manusia. Nek manusia ngono gak apa-apa. Misalnya sampean Pak, aku iku pengen tuku warit sing apik tapi nggih terserah jenengan mbok tukono toh mboten. Nek ambek wong tuwa ngono seolah-olah iku hormat nggih. Hormat wis terserah jenengan Pak. Karena nek nggone Allah gak hormat iku, menghina Allah Subhanahu wa taala. Kenapa menghina? Karena Allah itu maha kaya, Allah maha memberi, nggih. Dan Allah tidak terpaksa memberi itu dan tidak akan mengurangi kekayaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita oleh Rasul disuruh langsung meminta itu nggih, langsung yakni dengan keyakinan dan penuh harapan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak kena ya Allah terserah jenengan ya Allah boleh bono swarga tek neraka terserah jenengan, itu tidak boleh, sama saja menghina Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh itu hukumnya. Nggih. Hukumnya tidak boleh itu hukumnya. Nanti di bab berikutnya itu ada itu bahwa hukumnya tidak boleh nggih.
Gak oleh sampean nek ndonga ya minta surga, minta kaya terserah sampean nggih. Ya, minta sebanyak mungkin yang kau minta, asal tidak minta sesuatu yang melampaui batas. Contohnya apa? Contohnya ya Allah berilah aku kerajaan yang tidak ada kerajaan lagi. Koyok dungane Nabi Sulaiman itu tidak boleh, gak hae sampean kan ngono. Dan tidak boleh kita mendoakan apa cara Jawane nyosotno wong itu juga tidak boleh, doa-doa yang jelek itu tidak boleh. Jadi kita harus ketika berdoa itu harus yakin bahwa Allah mengabulkan. Karena apa? Doa itu pasti dikabulkan dan kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarene ngantuk. Dan kita itu apa? Disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku, pasti aku kabulkan. Dan kita itu berlomba-lomba berdoa itu beda loh. Doa wal ibadah, sampean berdoa terus, berdoa tiap hari, berdoa sebanyak-banyaknya. Karena apa? Semua pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak akan tidak nggih. Tapi ya harus dengan adab, yakni apa? Ya baca alhamdulillah, baca sholawat, terus baca doa nggih, harus dengan adab dan pasti dikabulkan. Ya dadi ngabulane doa iku ana telu nggih. Nomor 1 dikabulkan sesuai permintaan. Sesuai permintaan. Misalnya sampean ndonga pengen punya istri solehah, misalnya sampean ditakdir punya istri solehah kan ngono. Seandainya sampean wis ndonga terus ngono dadak anggur oleh bojo elek gak gelem apik. Akhire pegatan golek neh tetep ngono neh, ternyata gak ngolehno istri solehah nggih. Kaya contone sapa sing gak oleh istri solehah? Kan ono para nabi pun, nggih, bojone nabi. Nah, istrine Nabi Lut kan durhaka, melok kena adab, kena adab. Dan ketika kita berdoa kok padahal Allah menjadi pasti mengabulkan nggih. Jadi dikabulkannya ana telu nggih. Dikabulkan pertama itu dikabulkan sesuai permintaan. Nggih dikek misalnya ya Allah pengen mobil Pajero, sampean kelar tuku Pajero, itu termasuk dikabulkan nggih. Sampean doa ngono sebenarnya juga boleh nggih. Terus yang kedua dikabulkan sesuai permintaan ya. Misalnya pengen di wedhus akeh digawe wedhus akeh, pengen di sapi akeh digawe sapi akeh, pengen di sahombo digawe sahombo karo Allah, iku dikabulkan sesuai permintaan. Ono sing kedua iku ditangguhkan Allah, diberikan di akhirat. Sesuai doane iku mau. Jadi disimpen Allah sumben dikene iki lho dongane mbok biyen dikene kabeh. Dikabulane gak harus di dunia semua, bisa disimpan Allah sumben ning akhirat dikek. Mulai gak rugi. Kita berdoa sebanyak-banyaknya, sehebat-hebatnya kita berdoa, nggih. Sebanyak-banyaknya kita meminta kepada Allah itu pasti diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ono rugine. Mulane rugi sampeyan gak ndonga. Rugi nek gak ndonga. Dan wong gak ndonga termasuk wong sombong, seolah-olah dia tidak butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal kita disuruh oleh Allah berdoa nggih. Jadi ngono ya, sampean ndonga model piye pasti dikabulkan. Cuma kabulane ana sing sesuai apa? Sesuai permintaan. Ana sing sesuai permintaan nggih. Ana sing ditangguhkan Allah, nggih, ditangguhkan Allah dikekno sampean ketika wis ning akhirat nggih. Dene wis ning akhirat sampean dikekno nggih. Dikekno karo Allah doa-doane kita iku mang. Terus sing ketiga apa? Diilangno kemandurutan, diilangno balak sesuai kadar doane sampean mau. Misalnya sampean ya Allah njaluk dhuwit 20 juta misalnya. Doane misale ngono. Oh gak teko dhuwit 20 juta tapi sampean ketabrak motor tapi sampean selamat. Seandainya gak selamat cara dioperasi entek 20 juta, sampamake gak ndonga njuk dhuwit 20 juta, sampean niku mang sikile patah terus operasi entek 20 juta. Kan ngono. Sampama sampean ndonga milih ndi monggo milih ndi sampean ndonga njaluk dhuwit 20 juta dikek Allah dhuwit 20 juta terus digawe ketabrak terus sampean operasi milih ndi? Operasine entek 20 juta, sampean milih ndi? Milih gak dikekno selamat toh dikekno sampean operasi. Kan hasilnya sama-sama. Sama-sama 20 juta juga hilang, tapi sampean selamat kan gak ngrasakno loro. Kan ikulah hikmah Allah Subhanahu wa taala. Karo Allah balake dicabut karo Allah nggih. Balak iku mang dicabut sesuai doane kita. Misalnya ya Allah ndonga duit rezeki lancar, ya Allah ndonga duitku akeh, ternyata gak dikek duit akeh tapi sampean dikek urip selamat. Asale sakjane gak selamat. Saumpama duit iku mang sampean duwe sampean digawe gak selamat sebenarnya. Malah karena dikabulane doa lewat ngilangi balake iki mau, ya iku mau sampean malah gak ketabrak gak piye-piye. Ya akhirnya gak operasi gak lain sebagainya aman kan ngono lho. Jadi tiga ini pasti mulane rugi sampean ndonga. Kenapa kadang ning perjalanan kecelakaan motor babak tok bisa jadi iku apa diselametna Allah karena apa doane sampean kadang ana wong kecelakaan niku wis malih-malih njegur jurang isih selamat enek. Kabeh wong padha gak selamat iku bisa jadi akibat doa kita yang dulu.
ketika kita berdoa minta selamat atau kita berdoa minta harta ternyata ijek dikei miskin wae, ternyata dikekno ning kono iku mang ning gone kecelakaan ternyata gak piye-piye gitu kan ngono. Nah, itulah termasuk Allah pasti kita harus yakin pasti mengabulkan doa dan kita tidak akan rugi berdoa sebanyak-banyaknya. Sakake kon ndonga. Ndonga njaluk pinter, ndonga njaluk ilmu manfaat, ndonga njaluk harta banyak. Ya gak apa-apa, mergo harta nek banyak kena dienggo berjuang. Ya kena dienggo berjuang di jalan Allah, engko bersyukuri apa dipakai untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata kok hartane sampean sik saithik wae, berarti sampean mungkin diilangno baleke sampean utawa sampean dikekno ning gone akhirat karo Allah Subhanahu wa taala. Gak ono rugine kita berdoa. Gak ada ruginya. Justru nek gak berdoa malah rugi. Mulane setiap saat kita harus berdoa gitu. Tapi ya mang ndongane aja sing kira-kira gak oleh, sing kira-kira malah ngenyek Allah. Mbah ya Allah terserah sampean lebokno swarga mbah neraka, urusane jenengan iku piye. Kaya kene gak butuh karo Allah wae ngono kan ngono. Iku dongane wong bingung. Iya, itu perlu disampaikan lho karena orang-orang sudah nek ndongane ngono seolah-olah tingkatane malah dhuwur. Seolah-olah dongane wali ku malah ngono. Mboten waline apa kepalane wali sapa para sahabat Nabi kan. Setelah para nabi kepalane wali sapa para sahabat Nabi semuanya mendoakan minta surga, minta apa dimasukkan surga, minta dijauhkan neraka. Semuanya doanya seperti itu dan mereka berdoa yang baik-baik, minta betul-betul minta kepada Allah, gak terserah Allah enggak. Ya, karena dulu juga sudah ada nanti yang bab berikutnya ya. Yang bab berikutnya ada ya, bahwa sahabat Nabi tidak boleh apa itu berdoa kepada Allah terus terserah jenengan ya Allah ngono gak oleh. Iku apa dhewe tersangka jenengan ya Pak ya. Model ngoten niku ya Allah aku gak pantes ning swarga tapi aku gak kuat ning neraka. Iku Gusti Allah kok disindir. Ya gak iso. Nek wong mbok sindir ngono isih apik, isih hormat. Misale anak nyindir wong tuwa, "Mak anu bajuku wis elek ngono." Tapi aku ora ndek dhuwit nggo tuku, aku pengen njaluk ya sungkan. Lha ya ora ngono, kudune ya nek ngono kan make akhire ditokono cah sakake kan ngono. Tapi nek Allah gak ngono. Muga Allah iku maha sempurna. Ngoten nggih. Jadi ning gone fi sahih ning gone hadis sahih iki diterangkan bahwa sahabat dulu berdoa tahiyat itu ngarang nggih, ngarang. Ya termasuk doa apa iku banyak sekali kan doa sahabat ngarang apa doa apa iku iftitah juga ngarang. Cuma terus dibenarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan kita sapa sing benerno kan ngono, sing benerno malah wong awam. Kondang doane hebat kan ngono. Padahal nek cara ditinjau dari si hadis ternyata iku salah nggih. Jadi kulna matur sahabat itu assalamu ala Allah nggih. Semoga keselamatan atas Allah min ibadihi nggih. Utawi keselamatan iku ala Allah ing atas Allah min ibadihi saking hambane Allah. Assalamu ala fulan wa fulan nggih. Keselamatan utawi keselamatan ala fulan ing atas fulan wa fulan lan fulan disebutno jenenge iki. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la taqulu aja ngucap sapa sira kabeh assalamu ala Allah. Aja ngucap assalamu ala Allah. Fa innallaha mongko satuna Allah wa ya Allah iku assalamu, assalam Allah itu assalam. Aja ngucap assalamu ala Allah. Maka Allah dhewe assalam kan. Iki riwayat hadis Bukhari Muslim iki riwayat apa iku lafate Imam Muslim nggih. Lafate Imam Bukhari benten nggih. Yani lafate Imam Bukhari kunna idza shallaina ngoten nggih. Kunna ana sapa kita iku idza shallaina. Nalikane salat sapa kita khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing gurine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulna matur sapa kita assalamu ala Jibril. Disebutno assalamu ala Jibril wa Mikail, assalamu ala fulan wa fulan. Ning riwayat liyane iku disebutno jenenge nggih wa nusami wa yusallimu ba'duna ala ba'd nggih. Misale mbek kancane dhewe misale assalamu ala Pak Suratman. Kula ngoten nek tahiyat assalamu ala ngono disebut. Sahabat Nabi nggih pian ngono. Disebut kabeh. Kancane sing dikenal sing dieling pas tahiyat mong disebut nggih. Assalamu ala Jibril, assalamu ala Mikail dan lain sebagainya fulan. Terus faltafata nggih mongko melihat sinten Nabi ilaina maring kita melihat ilaina maring kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki riwayat Imam Bukhari ini nggih. Innallaha satamna Allah wa ya Allah iku assalamu assalam. Allah itu assalam nggih. Fa idza shallatukum nalikane salat salah sijine sira kabeh fal yakul mengucap sira kabeh lagi diwarai karo Kanjeng Nabi at-tahiyatu lillah. Jadi penghormatan kepada Allah iku pakai at-tahiyatu lillah gak oleh assalamu ala Allah. Iki lagi tahiyat inilah
diajarkan oleh Rasulullah SAW ketika sahabat salah mengucapkan tahiyat kan, doa tahiyat gitu. Jadi cuma apa iku ning gone masyarakat umum iku berbeda keadaan di dalam apa ketika mengacungkan jari telunjuk. Enek sing mulai dari awal doa wis mengacungkan, enek sing wis doa asyhadu alla ilaha illallah mengacungkan sampai akhir masih mengacungkan, enek sing mengacungkan ketika tasyahud terus bar kuwi mukur pas tasyahud terus gak mengacungkan banyak sekali nggih. Cuma yang kita ikuti itu yang lebih kita ikuti itu yang mengacungkan jari telunjuk mulai dari doa, karena itu mengacungkan jari telunjuk itu ketika kita membaca doa tasyahud, berarti doa tasyahud dari awal sampai akhir sebenarnya seperti itu. Cuma mereka mengambil tasyahud berarti pas baca asyhadu alla ilaha illallah. Lah nek mek dalile iki dhek sak terusene wis gak maca tasyahud ya wis gak diacungkan maneh. Enten kula sering ngertos wong sing asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah terus ngene neh biasane. Kan ngoten niki. Cuma memang perintah itu kita mengacungkan jari telunjuk apa ketika membaca doa tasyahud. Berarti sepanjang doa tasyahud itulah kita mengacungkan jari telunjuk. Tapi ngono iku yo khilaf sing gak perlu dijero-jerono, sing penting mengacungkan jari telunjuk. Jadi Nabi terus mengajarkan at-tahiyatu lillah, segala penghormatan iku kedue Allah Subhanahu wa sholawatu lan apa iku rahmat, segala rahmat wa thayyibatulan segala kebaikan. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu iku oleh mare Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Terus assalamu alaina nggih ing atase kita nggih kanggo awake dhewe nggih. Wa ala ibadillahis sholihin. Dan kepada hamba-hamba Allah yang soleh. Iki lho lafat doa-doa sing kanggo Rasulullah rata-rata mencakup semuanya. Hebat toh doa saiki tapi kena kabeh ora sebut-sebutno wa ala Pak Suratman, wa ala Pak Haris misalnya ngono wa ala. Mboten gak usah, tapi wa ala ibadillahis sholihin kabeh wong soleh kena. Dadi mulane nek sampean iki dadi wong soleh nggih, masuk kategori wong soleh, iku sampean didongakno wong sing salat, sing maca tahiyat sak donya ku ndongakno kabeh. Mulane sok mben masuk surga iku gak ijen ngono lho. Iso-iso bareng-bareng masuk surga bareng-bareng wong sak donya saling mendoakan kabeh. Kan ngoten. Ki mang dicenet ta piye? Wah iya. Kan. Dan mikir. Jadi apa iku wa ala ibadillahi sholihin. Ning kene lanjutane fa innakum mongko satemene sira kabeh idza qultumu nalikane ngucap sapa sira kabeh ha ing kalimat iki mang wa ala ibadillahi sholihin nggih asobat mongko ngenani nggih kula abdin ing kula abdin lillahi sholihin nggih ing sekabehane hambane Allah sholihin kang saleh. Dadi kabeh hambane Allah sing saleh kena doa kita salam iku mau nggih. Fis samae kang tetep ing dalem langit wal ardi lan bumi. Sing ning langit mbek sing ning bumi berarti para malaikat yo kena. Gak usah assalamu ala Jibril wa Mikail, gak usah ngono. Kabeh sing ning langit entuk salam kabeh. Piro akeh penduduk langit itu malaikat itu? Gak terbatas, gak terhitung, tidak diketahui nggih. Saking banyaknya iku kabeh terusan termasuk malaikat, termasuk jin, makhluk Allah sing ning bumi, jin, menungso kabeh sing saleh iku untuk doa salam ketika kita baca tahiyat ning gone salat. Nah, kurang luar biasane piye? Salate isek ping 5. Ya toh. Urung salat sunahe. Lho mulane kabeh kita saling mendoakan, sedangkan ketika kita mendoakan orang lain itu kembalinya kepada diri kita sendiri. Berarti ribuan salam juga kembali kepada diri kita sendiri kan ngono. Jadi sholawat salam kan dibalekno karo Allah ning gone wonge dhewe iki. Nek maca sholawat wae dibalekno kan sholawat dan salam man sholla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asra. Sapa sing maca sholawat ning nggonku siji wae dibalekno karo Allah 10 lho. Oh, ora kaprah to pisan. Dadi doa-doa sing diajar Nabi kok doa kinane kae le. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lakas samaita kae. Jadi ya Allah aku berdoa kepadamu dengan setiap nama yang kau namakan dirimu dengannya. Berarti wis nyebut kabeh Asmaul Husna ngono. Doane iki luar biasa kabeh. Tunggale subhanallah bihamdi hadadahul ki. Jadi apa iku subhanallah aku maha suci
Allah kita bertasbih pada Allah itu sejumlah hambane Allah Subhanahu wa taala. Hambane Allah sak pira? Kan ngono. Jadi doa-doa yang dicerna Nabi itu luar biasa loh. Mulane kita pelajari doa-doa tersebut gak usah kakean ngarang dhewe nggih. Ngarang dhewe kok malah keliru. Nek ngarange gak keliru gak apa-apa nggih. Ngarang malah keliru nggih. Mulane kita doa cukup misale ndongakno wong tuwa ya Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira misale ngono terus doa njuk slamet dunya akhirat Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis doa-doa sing masyhur-masyhur kuwi dienggo doa wis luar biasa kan. Yo nek sokeh tok nggone Rasulullah ya pakai mawon. Jadi ini termasuk apa Nabi Muhammad marai doa tahiyat nih ketika sahabat ternyata salah di dalam apa bertahiyat ya. Jadi fa innallahu wa assalam nih. Fa innallahu wa assalam yakni assalam itu termasuk nama dari nama Allah Subhanahu wa taala Asmaul Husna yakni termasuk ning gone surat Al-Hasyr juga disebutkan huwallazi huwallahu alladzi la ilaha illahu al-malikul qudusus salam nggih. Al-malikul qudusus salam. Jadi assalam termasuk namanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi makna salam itu apa mencakup dua makna yakni makna yang berhubungan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah Subhanahu wa taala yakni Allah selamat dari segala kekurangan nggih. Jadi Allah itu sempurna nggih, selamat dari segala kekurangan. Dan kekurangan tadi baik kekurangan selamat dari kekurangan secara dzate yakni dzati Allah sempurna tidak kurang sama sekali utawa ning kono apa af'ale perbuatan Allah juga sempurna. Jadi semua perbuatan Allah yang apa itu yang diperbuat Allah itu semuanya itu suci sempurna. Jadi gak ono kekurangan, semua pasti ada hikmahnya. Yakni Allah gawe wong sakit, gawe wong kayak lagi lahir wis digawe cacat, semuanya pasti ada hikmahnya. Gak ngarah salah. Jadi gak perlu Allah itu dicacat. Jadi Allah kok nyiptakno bocah lahir kok sikile prutul. Berarti Allah tidak sempurna di dalam mencipta. Bukan, itu pasti ada hikmahnya. Semua ciptaan Allah itu, semua perbuatan Allah itu sempurna. Termasuk sempurna juga di dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk itu assalam. Terus assalam ning gone seorang hamba adalah Allah itulah yang memberi keselamatan kepada seluruh hamba kan ngono. Mulane assalam ya. Mulane ning kono ana salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin kan ngono ya. Salamun ala Nuhin fil alamin. Itu termasuk mendapatkan apa keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala, termasuk hamba-hambanya itu mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ning gone doa setelah apa iku zikir setelah salat Allahumma antas salam ya. Allahumma antas salam ya Allah nggih anta engkau ya Allah assalam engkau itu assalam yakni Allah itu sempurna dari segala sesuatu, selamat dari segala sesuatu, Allah bebas dari segala kekurangan baik dalam zatnya, dalam perbuatannya, dalam nama-nama dan sifat Allah SWT semuanya sempurna dan Allah lah yang memberi keselamatan kepada semua hambanya. Jadi Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram. Tersedangkan lafaz apa itu wa ilaika ya'udus salam itu tidak ada riwayatnya nggih. Wa ilaika ya'udus salam. Nek wa ilaika salam ono riwayate tapi dhaif. Nggih. Sing sahih Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram iku sing sahih nggih. Jadi nek di dalam salat kita harus memakai yang sahih saja. Nggih, meskipun dari sisi makna sebagiannya benar tapi di dalam salat kita memakai yang sahih nggih. Di dalam zikir setelah sholat itu Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram. Jadi kula piyambak iku merubah karena ya rada kangelan mulai merubah muka apalagi biyen gak ngono wa ilaika yaudus salam kono bereng kan ngono. Tapi karena apa itu yang datang dari hadis yang sahih itu apa itu hanya sedikit itu ya Allahumma antas salam wa minkas salam wa tabarokta ya dzal jalali wal ikram hanya itu ya wis. Kita merubah saja, merubah yang lebih sahih daripada kita beribadah dengan meraba-raba kan dengan karangan-karangan kan. Nah, dirubah gak apa-apa ya.
Terus apa itu karena berhubungan dengan salam yakni termasuk apa itu agar kita saling mencintai itu disarankan oleh Rasulullah SAW, disyariatkan kita mengucapkan salam di antara kita yakni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lengkapnya. Jadi assalam itu nek nenggone apa itu nenggone pendapat para ulama itu terbagi menjadi dua. Yang pertama assalamualaikum itu artinya apa? Artinya assalam itu dianggap karo ulama bahwa assalam itu termasuk nenggone hadis iki yakni apa fa innallahu wa assalam yakni iku namane Allah. Berarti assalamualaikum artinya assalam atas kalian yakni apa? Allah atas kalian yakni kita mendapatkan barokah nama Allah Subhanahu wa taala, bukan doa. Cuma ulama sebagian ulama lainnya ngarani assalamualaikum doa karena apa lanjutannya salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itu doa kabeh nggurine. Kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti itu maknanya doa yakni kita mendoakan keselamatan nggih kepada orang yang kita beri salam nggih. Dan nek sapa ya Ibnul Qayyim itu menjamak yakni ketika kita mengucapkan salam terhadap saudara kita itu mengandung kita mengharap berkah dari Allah dari namanya Allah salam dan juga mendoakan orang yang kita salam yakni mendoakan selamat kepada orang yang kita ucapkan salam nggih. Didoakan kepada Allah agar mendapatkan selamat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kedua yakni apa ketika mana kedua itu mana pertama berdoa yakni al-insa jenenge berdoa. Mana kedua itu al-ikhbar khobar yakni menghabarkan saja. Assalamualaikum maksudnya nek sampean wis tak salami assalamualaikum berarti sampean selamat saka gangguanku ngono maksudnya ngono. Nggih, sampean selamat saka gangguan. Ku sampean nek wis ngucap salam ning gone saudarane aja mbok ganggu. Ngucap salam wis mbok sakiti hatine, mbok gibahi bareng wonge mungkur bar mbok ucapno salam terus sampean mbok rasane iku sampean salame mungkur salame tok. Salame mbok tok, basa-basi tok. Nek salam sing tenan kudu ning ati dimantapkan hati ketika kita assalamualaikum ngono ya. Kita mantapkan hati piye? Bahwa apa kita mendoakan dia agar dia mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala dan juga kita mengitikad dalam hati bahwa kita tidak akan mengganggu dia. Ngoten nggih. Jadi ngono, aja diganggu nek wis assalamualaikum aja diganggu. Iku maknane dua makna iki ya. Assalamualaikum. Aja diganggu. Yang jadi masalah kan gak ngono. Wis assalamualaikum isih diganggu. Gak iku salam basa-basi tok. Ban, nggih. Jadi termasuk iku mau nggih ketika kita iku mengucapkan salam kepada seseorang, ya kita harus meyakini di dalam hati nggih karena apa amalan iku nek gak tok ati iku gak ngarah ana ganjarane. Ana ganjarane iki nek tok ati. Jadi atine juga berkeyakinan bahwasanya kita mendoakan dia untuk selamat dan juga kita itu apa iku mempunyai keinginan yang kuat untuk tidak mengganggu dia yakni dia selamat dari gangguan kita nggih. Nek wis sampean assalamualaikum ya kudu wong emang selamat saka gangguane kita nggih. Ngantuk nah mlebet. Fihi masailu fi ku tetep ing dalem iki bab masalah utawi pira-pira kesimpulan nggih. Al-ula utawi kang pertama tafsirus salam yakni tafsir tentang as-salam yakni as-salam iku nanti menjadi termasuk asmaul husna dan juga menjadi doa nggih. Mulane ulama berbeda pendapat, lafaz assalamualaikum ana sing ngarani iku nama Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena Nabi Muhammad SAW juga pernah ketika di dalam riwayat yang disahihkan oleh Syekh Albani yang mensahihkan. Ada riwayat bahwa Rasulullah SAW ketika ada sahabat memberikan uluk salam assalamualaikum, Rasulullah langsung bertayamum untuk menjawab salam. Ditanya oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, kenapa Anda tayamum dulu sebelum bersalam?" Aku tidak suka mengucapkan nama Allah tanpa bersuci. Ya, jadi langsung tayamum. Kenapa kok tayamum kok gak budal wudu wonge selak ilang selak jawab kan ngono. Tayamum di tempatnya itu juga Rasulullah langsung menjawab waalaikumsalam kan. Jadi mulane anak yang berpendapat assalamualaikum nama Allah, assalamualaikum di dalam lafaz salam itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Dan nek aku mbuh sing liyane nek aku sepakat bisa dijamak. Seperti Ibnul Qayyim, yakni dijamak apa? Ya ketika kita mengucapkan salam itu sebenarnya mendoakan orangnya dan juga kita mengharapkan barokah dari apa? Asmaul Husna yakni assalam. Dua-duanya enggak apa-apa nek cara kula. Kula melok sing dua-duanya. Jadi dua-duanya itu berfungsi. Yakni berfungsi sebagai doa keselamatan terhadap orang yang kita beri salam dan juga apa? Mengharap nggih barokah dari nama Allah yang nama Allah tersebut adalah assalam kan katanya. Itu tafsir as-salam. Atsaniyatu ta kang nomor
loro annahu sak temene apa iku salam iku tahiyatun adalah ucapan penghormatan. Mulane Rasulullah kan memerintahkan di dalam doa tahiyat itu untuk mengucapkan sholawat dan salam nggih. Sehingga para sahabat mengucapkan salam kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane iku ternyata salah. Mergo salam itu sebenarnya penghormatan. Ternyata doane penghormatan hanya apa? At-tahiyatu lillah gitu. Ats-tsalitsatu tekang nomor 3, annaha sak temene ucapan salam iku la tasluhu ora cocok nih. Apa ucapan salam mau lillahi kedue Allah Subhanahu wa taala gak cocok. Ucapan salam gak cocok ya at-tahiyatu lillah iku mau nggih. Ucapan salamnya gak cocok. Salam itu harus kepada makhluk yang lain kan. Arabiatu tekanor papat al illatu alasan fidzalika dalam mengkono-mengkono larangan ucapan salam. Alasannya apa? Alasannya Allah dewe salam. Allah lah yang memberi keselamatan. Allah tidak butuh didoakan nggih, selamat karena Allah itu sudah selamat nggih. Gak usah didongakno. Allah kok didongakno iku piye? Nah nek Nabi Muhammad didongakno ya, para wali didongakno ya. Mergo mereka itu tidak asalam, mereka butuh keselamatan nih. Lah hakikate kita ndongakno wali ku ya mbalike ndongakno awake dhewe. Kan ngono ya. Ar-rabi'atu tekan papat alilatu fi dzalik nggih. Al-khamisatu tekan nomor 5 ta'limuhum nggih. Iku pengajarane iku ta'limuhum nggih. Ngajarno sinten Nabi hum ing para sahabat at-tahiyata ing tahiyat nggih. Allati kang tasluhu kang cocok apa tahiyat mau lillahi kanggo kedue Allah Subhanahu wa taala. Yani diajari tahiyat nggih. Jadi setelah di dalam hadis ini nggih, yakni bukan yang diriwayat yang ada di sini, bukan lewat yang lain gitu. Yakni riwayat Bukhari ini nggih. Mungkin Syekh hanya menulis ini kan nanti yang membaca kan kudu golek ide dhewe nggih. Syekh menulis sing ringkes yakni riwayat Muslim cuma ning kene ditulis riwayat Bukhari Muslim. Jadi dikongkon golek dhewe. Iki aku yang golek dhewe ning riwayat Bukhari ini, tak goleki. Ternyata riwayat Bukhari memang mengajarkan tahiyat nggih. Ning kene kan ta'limuhum nggih ngajarno nggih Nabi ngajarno ning gone para sahabat at-tahiyat ing lafaz tahiyat. Padahal ning hadis iki kan gak ono lafaz tahiyat kan. Yakni lafaz tahiyat ning riwayat Imam Bukhari. Ya mungkin saya juga untuk meringkas kitab ya. Jadi kitab itu digawe seringkas mungkin sementing wong paham kan. Tapi sing nerangno ya bingung goleki referensi. Maka ulama nek nulis ringkasnya. Mohon dilanjutno ae nggih. Ben oleh faedah dari lanjutnya nggih. Babu qaulu Allahumma firli in syi'ta. Utahe iku bab mertelake ucapan Allahumma firli in syi'ta ya. Allahumma do Allah ifir. Mugi nyepura panjenengan limar ingsun ing syi'ta lamun karep sapa ingsun. Sapa sira nggih. Ing syi'ta lamun karep sapa sira nggih. Ya Allah ampunilah aku jika kamu berkehendak. Fi shahihi ku tetep ing dalam hadis sahih an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol la yaqul aja ngucap sapa hadukum salah sijine sira kabeh ngucap ing ucapan Allahumma firli in syi'ta. Allahumma do Allah ifir mugi nyepura panjenengan li maring ingsun ing syi'ta lamun karep sinten panjenengan. Allahumma arhamni in syi'ta. Allahumma do Allah irham mugi ngrahmati sinten panjenengan ni ingsun ing syi'ta lamun karep sinten panjenengan. Ya Allah rahmati aku jika kamu menghendaki. Ya Allah ampuni aku jika kamu menghendaki. Gak oleh ngono iku nggih. Layakul aja ndonga ngono ku. Terus piye liyanzimil mas'alata nggih, hendaklah supaya nggih melazimkan sapa sira, sapa ahad ya, bali ning ahad hukum nggih. Sapa ahad
melazimkan atau membulatkan tekad dengan bersungguh-sungguh al masalata ing permohonan. Diperintah Nabi dikongkon membulatkan tekad bersungguh-sungguh melazimkan permintaan tersebut. Ora oleh ngambang, ya kaya mang ngambang. Piye? Ya Allah aku gak ahli swarga, ya Allah aku gak kuat nang neraka. Wis ngono tok. Terus piye kan ngono? Kan permintaan yang ngambang. Ya Allah. Ya minta apa aku minta dimasukkan surga, dijauhkan dari neraka. Jelas, mantep dan yakin. Bersungguh-sungguh melazimkan. Dan apa di berdoa itu berulang-ulang, orang mokor sekali, berulang-ulang. Berdoa dalam satu masalah itu berulang-ulang, orang mokor pisan tok aku wis bar tau ndonga mboten. Ndonga berbolak-balik, Rasulullah nek ndonga bolak-balik, bahkan kebanyakan doa Rasulullah bahkan malah sekali doa kadang diulang tiga kali. Mulanya termasuk zikir pagi sore itu sebagiannya kan diulang tiga kali, itu termasuk kebiasaannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengulang-ulang doa. Ora kok mokor pisan tok terusan wis ngono mboten. Fa innallaha mongko sak temene Allah iku la mukriha nggih. Ora ana sing meksa la mukriha ora ana sing sanggup meksa iku maujud lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora ana sing meksa Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean gak usah ingsik ta mergo seolah-olah Allah kepeksa. Ya nek gak karep ya gak apa-apa lah ya Allah gak ngono. Mergo seolah-olah Allah kepeksa ngekeki nggih. Padahal kekayaane Allah iku kaya apa? Kekayaane Allah kabeh nikmat nggih, nikmat karunia kabeh sing dikekno ning nggone hambane Allah ning donya kabeh iki nggih. Umpama njaluk sak njaluke kabeh iku apa kaya apa kae ning nggone hadis arba'in kae. Kaya dom sing dicelupno ning nggone segara ora ana apa-apane Allah gak ana berat ngekeki kuwi. Sak akeh-akeh penjalukanmu ora ana apa-apane. Mulane njaluk sak akeh-akeh. Aja kok sak karepem ya Allah mboten gak boleh iki. Sing doa iku mangan seolah-olah wis ngono Pak artine nyindir mong sak karepe Allah Subhanahu wa taala. Meskipun nggih semua itu adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nek berkehendak dikabulno, nek gak berkehendak ya gak dikabulno. Nek gak dikabulno iku biasane gak dikabulno perkara apa? Salah prosedur doane kan ngoten. Nek doane wis bener pasti dikabulkan kan ngoten. Kita harus yakin pasti dikabulkan dan keyakinan itulah nanti yang akan apa benar-benar terkabul karena keyakinan juga. Mergo apa? Ana inda doni abdi bi, aku karek prasangkane hambaku ning aku. Terus wali muslimin lan niku tetep kedua Imam Muslim wal yu'adzim nggih, hendaklah nggih. Apa ya membesarkan ar-raubata ing harapan, membesarkan sapa ahadukum mau nggih. Wal yu'adzim hendaklah membesarkan sapa ahadukum mau ar-raubata ing harapan. Dia harus besar harapan, ora kok pesimis. Ya, harus optimis nek doane dikabulkan. Nek sampean pesimis ora ngarah terkabul. Meneh adek sampean kono mangkan wong pesimis mau. Gak ngarah terkabul. Ora meneh kok gak terima pesimis mau gak ono doane kok. Gak ono njaluk neraka toh njaluk surga gak ono kok. Ya malah ora njaluk to iku mau. Nyindir tok. Kan ngono. Nek njaluk pesimis wae gak terkabul nggih, meneh iku mau gak njaluk nggih. Nggih Pak nggih. Dadi iku gak bener iku. Dan nek aku gak nyalahno pengarange mboten. Pengarange iku tenan apa ora kan ngono lho. Kadang-kadang saiki nyandarno kan kadang ngawur ae lho. Kan belum tentu. Kadang-kadang wong nyandarno ning gone Abdul Qadir Jailani ternyata mboten. Kan ngoten. Ternyata mboten. Sing jadi masalah kan ning kono. Kaya manakib kadang sing dijandarane Abdul Qadir Jailani kadang ya ora kan. Enek sing yo, enek sing ora. Mlah riwayat itu enek sing dhaif, enek sing sahih kan ngono. Dadi riwayat hadis tok nggone Kanjeng Nabi wae akeh sing dhaif kok, akeh sing la aslalahu malah. Meneh ning nggone mokor para ulama ngono ae dipalsu wong iso gampang. Lebih mudah dipalsu nggih perkataane ulama daripada perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataane Nabi dipalsu kok. Meneh perkataane ulama-ulane aku nggo cara iku lafate salah iku gak nyalahno sing ngarang, belum tentu iku sing ngarang tenan kan ngono ya. Jadi kita husnudzon ning gone sing ngarang, belum tentu sing ngarang niku, Pak. Ngoten nggih. Oh.
Jadi kita menghormati para ulama, ojo ngantek kita terfitnah ambekan apa ku riwayat-riwayat sing gak sahih sehingga kita menyalahkan ulama belum tentu kan ngoten nggih. Jadi wal yu'adzim nggih ar-raghbah nggih, yakni kita disuruh membesarkan harapan. Kita benar-benar berharap doa kita dikabulkan. Harus dibesarkan harapan itu. Jangan sampai pesimis. Kita harus optimis bahwa doa kita dikabulkan. Nek wis optimis, seandainya di dunia gak dikabul, sampai dikai ganjaran sing akeh ning akhir kan penak. Fa innallaha mongko sat menawa iku la yata'adzamu nggih. Ora apa abot hu ing Allah apa saeun wiji atau kang paring sinten Allah hu ing syai. Yani Allah gak kaboten ngekei sesuatu sing diparingno ning gone hambane mau. Gak kaboten. Njaluk sak pira wae Allah gak kaboten. Nggih rawahu Muslim nggih. Fihi masailu. Wallahu ta'ala alam ya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu